Эки шупту 108 дугаар каналды көрүп тур силер. Студияда Чечек Бирлей. Бо хүн мен, силер, көрүкчүлерниң хөй кезии таныыр-даа боор. Бистиң Кызылда тренер башкы, бокс болгаштың тхэквондо спортчу чогуштар дээр бе, спортчу тулчуушкун дээр бе, единоборство, хүрештерниң тренер башкызы болуп турар. Эки чалалганы хүлээп алганыңар дээштиң четтирдим. Эки, хүндүлүг көрүкчүлер. Ынчаарга ам чаа бо интервьюга бижидерниң мурнунда силерниң телефонуңарны үнүн бичииледип алыңар дээримге, силер тренер башкыларның телефоннары аар өртектиг-даа эвес, мээң телефонумда үн-даа чок дидиңер, багай үрелиг телефон дидиңер. Ам силер дээрге чемпион, чоокта чаа силерниң Чингисхан дээрге силерниң база кижизиттирикчиңер боор ийик бе? Ынчаарга база чемпион болуп турар, чемпионнуң тренер башкызының телефону ындыг болуп турар деп, ону чүү деп. Чажырбас, ол акша дугайында тема ам тренерлер шупту билир дег бергендиг, ону оон чугаалажы бээр бис. Ийе, харын ам Оюн баштапкы-ла ынча дээн, анаа чогум алыр болза, ол айтырыгны оон чоорту ол айтырыгже чедип кээр бис, ийе. Акша-төгерииниң дугайында, кайы хире акша ажылдап ап, кандыг хандырылгазы кандыг болуп турарының дугайында черле ол айтырыгга чоорту чедип кээр бис. Санкт-Петербургтуң күш-культура университединиң доозукчузу, университетти дооскан соонда силерни сүмелеп турган, Санкт-Петербургка артып калгаштың эртем ажылын кылырының дугайында, силер база аңаа артып каар деп турган силер але. Ынчалза-даа дооскаштың Тываже дедир эгидип келген силер, тренер башкы кылдыр. Чүге ону шилип алган ирги силер? Ол эртем ажылындан ойталап каапкан чей силер але? Ийе, харын Санкт-Петербургтуң, мен өөренип турумда академия турган, физкультура академиязы турган, Лезгов аттыг. Ол дээрге алдарлыг академия болуп турар, институт, физкультурный институт турган, эңдере олимпиада чемпионнары ону дооскан, делегейниң шупту аңгы-аңгы кандыг-даа хевирлеринге, кышкы, чайгы спорттуң хевирлеринге дээш эңдере чемпионнарны өстүрген, мында дыка билдингир эртемден башкылар, анаа-даа тренер башкылар эвес, эртем талазы-биле спортту сайзырадырынга, делегейде, делегейниң спортунуң хөгжүлдезинге хөйнү киирген, хөй улуун, үлүүн киирген башкылар бар болуп турар эки университет. Ону доозуп алганымга өөрүп тур мен, чоргаарланыр мен. Оон алган эртем-билиимни чуртталганың чүгле спортта-даа эвес, кайы-даа адырларында ажыглап, кижи ындыг ол эртемин өске улуска-даа үлежип, хөй ындыг меңээ ындыг багашты берген болуп турар ол университет чуртталгада, чүгле башкылаарынга, чүгле бодумнуң башкы эртемимге хамаарыштыр эвес. Ам аңаа эртем ажылын, ийе, бистер группадан ийи эки өөреникчини аспирантураже улаштыр арттырып алгаш, өөрен, кандидат педагогических наук кылдыр ажылда. Мээң дипломум психология талазы-биле болгаш спортта, психология спортивных, высших спортивных достижений, ол талазы-биле ындыг эртем ажылын кылып көрем, дипломумнуң ажылы солун-дур, уламчылаар болза, дыка солун-дур дээштиң, олар ындап сүмелеп, чугаалаарга, харын боданып тургаштың, ол ажылга ам-даа чедир бышпаан мен, чүге дээрге мээң ам-даа опытым эвээш, ам-даа эки баштай практика кырынга тренерлеп ажылдааш, ооң соонда кылыр болза эки деп бодал-биле соксап калган мен. Ол ажыл чогум солун, улаштыр кылып болур турган, ону берге эвес-тир чогум кылыры, берге эвес, улаштыр кылгаштың, 2-3 чыл болгаштың, ону камгалап алгаштың, улаштыр база ажылдавышаан болур турган. Ынчалза-даа ам өг-бүлениң аайы-биле ол үеде ажылдаар, анаа өске ажылга база ажылдап, тренерлеп база ажылдап турган болгаш, оон ону эртем ажылынче база долу бердинип шыдавас боор болгаш, бүдүнү-биле бердинип шыдавас боорга, амдыызында ынчалдыр шала мындыг чиг ажыл кылбас-тыр, чүгле ат камгалаар дээш-ле ынчалдыр чардыкпас-тыр дээштиң, ону соңгаарладып арттырып каан. Ол бо үеге чедир ынча чылдар иштинде ол чаан ынаар улаваан болуп тур. Ам эглип болур силер бе? Ийе, ам эглип болур. Ам бодумнуң бодап турарымга, ам болза, ийе, харын ам ындыг эртем ажыл, шинчилел ажылынче кирер болза, ажырбас, кандыг чүве-даа болза, опыдым бар, бодумнуң чедип алган билиим-биле үлежип болур, сайзыралга, спорттуң бодумнуң бичии-даа болза, харын дамды ындыг дузамны кадып болур-дур мен деп уже бодумну билип турар мен. Билип турар де. Ынчаарга бистер ам бо хүн чугаавыс колдуунда харын бокс дугайында-даа эвес, ийе, харын бокс болгаштың ол кикбокс, чүк, тхэквондога дөмей-ле кээр бис але, ынчалза-даа ам чаа бо теманы чугаалажып эгелээн болганывыста, Бистиң, силер ам Санкт-Петербургка өөренип турган силер, дөмей-ле практика чүве үезинде школаларже-даа чедип барып турган боор силер, ол дээрге ам элээн чылдар мурнунда шей-ле. Бистиң бо үеде Тываның школаларында деңнели-биле күш-культура кичээлдериниң деңнели болгаш ону эрттирип турарының база келир үези дээш, бо теманы бир эвес чугаалажыр болзувусса, силерниң сагыжыңарны өйүп турар, мындыг сагыжыңар аарып турар чүүл бар ирги бе, бистиң кичээлдер? Меңээ болза, мен школа, ол дээрге харын ам шагдакы чылдар шей-ле. Күш-культура кичээли дээрге шупту уругларны ынаар киириптер, бүдүн класста киириптерге, ийи-үш мячикти октап каарга, тенектени ойнап халчып турар, колдуунда ындыг болуп турар. Ам кандыг ирги-ле, силерниң бодалыңар? Ийе, харын ол бистиң, силерниң дээрге колдуунда мээң база поколением дийин, олар база ол салгалдың ам буурашкан үезинде, ол кончуг довурактыг 90 чылдар деп турар үелер. Ол үелерде ам билир бис, хоозураашкын, сагыш-сеткилдиң, башкылар, башкы-даа кижиниң ажылын үне чок кылып каарга, чуртта улуг ындыг буурашкынга таварышкан үеде кижилер база шак-ла ынчалдыр чүгле бүдүрүлгелер, улуг бүдүрүлге черлери, бизнес, улуг экономика, СССР-ниң буурап дүшкени эвес, анаа бо бистиң ол эртем-билиг системазы база, образование база-ла ынчалдыр буурашкынга кирген турган болуп турган ол үеде. Оон ол ам кижилерниң черле анаа хууда кижилерниң амыдыралынга база дегген болгаш, башкылар чажырып, чүү дээр бис, черле чажырарга-даа шупту билир-ле болгай бис. Чамдык башкылар ишкилептер, эрттирбес уроктарын, ол-ла ооң кайында өөреникчилер ол-ла боттары-ла ында физкультура урогунда ойнап-маңнап, хөөкүйлер ында эртем-билиг-даа албайн, шын канчалдыр тренировкалаар, методика чүү-даа чокка, анаа-ла ынчап эрттирип каан чылдар хөй болуп турган. Чаңгыс эвес салгал деп болур ынчалдыр. Оон ол ынчалдыр келгеш, ам харын катап база эде-хере тыртынып, бо Россияның тургустунуп турар бо чүгээр ындыг база эртем-билигже катап база сагыш анып, ажы-төлдүң келир үези, чурттуң келир үези дээштиң бичии күштү үндүрүп эгелээрге, ынчан харын ам башкыларындан эгелеп, бичии чүгээртеп, шыңгыырап, эртем база катап-ла башкы кижиниң эргелери, башкы кижиниң үнези, башкы кижиниң ажылының ындыг хүндүткели турзун дээштиң бичии кызыдыышкыннар, ындыг базымнарны кылганындан бичии чүгээртеп турган черле. Бистиң үевисте ышкаш эвес, черле чүгээртеп турган. Ынчалза-даа база-ла дөмей-ле шупту чүве, орустар база «всё познаётся в сравнении» дээр чоп, ындыг деңнелге үезинде. Деңнээр болза, бистер ам деңнээр апаар бис. Бис чүге дээрге деңнээр? Кым-биле деңнээр бис? Бис ам чижек кылдыр алыр болза, өске чурттар бе? База-ла, ийе, өске чурттарны деңнеп көөрге, Санкт-Петербург, Москва хоорайны, ийе, ам деңнээрге деңнеп болур, ынчалза-даа анаа солун боор кылдыр. Өске чурттарны деңнеп көөрге, ам чижээ Япония-дыр. Япония. Чүгле японнар ам кайда-даа шупту бүдүн планетаның эң-не мурнунда чоруп орар. Делегейниң, ийе, шупту талазы-биле. Физкультура база, спорт база амыдыралдың өске адырлары ышкаш кылдыр, экономика, финансы, технологиялар ышкаш кылдыр база-ла сайзырап турган. Медицина, биология сайзыраарга катай база дээш ажыдыышкыннар ам-даа тыптып, сонуургап, кижиниң бо мага-бодун ам-даа чедир шинчилеттинмээн, ап адаарга дуу океан, космосту безин шинчилеп алганывыс хөй-дүр, кижиниң ам-даа бо бичии борбак бажы, ол хирезинде дуу мага хол-буттуг, ында кижи көөр, билир, шагда-ла сайгарып каан ышкаш, ынчалза-даа ону алгаштың сайзыралдың девии-биле канчалдыр оон-даа кижидип болур, оон-даа канчалдыр кижини ындыг оон-даа артык боор, күштүг боор кылдыр, дүрген боор кылдыр, сагынгыр, кашпагай боор кылдыр сайзырадып болурул дээштиң, эртем-шинчилел сайгарып кээрге, ам-даа шинчилеттинмээн эңдере ажыдыышкыннар ажыттынып турар болуп турган. Ынчангаш ам японнарның ол черле эртем талазы-биле сайзыраңгай оозунда-даа эвес, ол эскерип турарымга, япон школалар дугайында элээн сонуургаан мен, ам өске Германияның, Американың, Европада ол Франция, Великобритания, кандыгыл, харын ол чурттарда физкультура системазы именно школада, школаларда ылаңгыя кандыг чыл, Японияда, Азия чурттарында, Кыдатта кандыг чыл дээштиң. Мен бодум тренер болгаш эле сонуургап көрген мен, школага, Санкт-Петербургка база практиканы школага эртип тургаштың. Ол үелерде-ле өске чурттарда кандыг боор чыл, бистерде, Россияда чүге мындыгыл дээштиң. Сонуургап көөрүмге, японнарның болза, черле азиат чон боор, сонуургаан мен. Ында дыка солун болуп турар. Школада физкультура башкызы кижи дээрге авторитети дег улуг боордан. Ында школада физкультура башкызы дээрге-ле чүгле тренер эвес, тренер база ындыг наставник, оон харын башкы кижи-даа, шуптузун-даа өөредир, сургаар, психолог база, ооң кырындан медицинский квалификациялыг база боор болуп турар. Өөреникчи кижини бир класстан эгелеп хүлээп алган болза, физкультура башкызы кижи өөреникчиниң бир дугаарында тестирование эрттиргештиң, бүдүнү-биле организмин хынаткаш, ол кижиниң организминиң особенности организма, ындыг тускай чүзү ылгалдыг, ол кижиниң чүү чедер-четпес, кадыыр, казыр, кадар, кандыг талаларын көргеш, оон программаны тургузуп бергеш, питаниезин, шын чемненирин, оон кандыг нагрузкалар кайы хире улуг ол кижиге тренировочный ол процесс үезинде кайы хире нагрузкалар кылып болурун, оон кандыг форма кедеринден эгелээш шуптузун ынчалдыр каш катап кээрин дээш шуптузун санап бээр болуп турар, программа тургузуп бээр. Ынчангаш ол кижи, ол тренер кижи ол өөреникчини хүлээнип алган болза, школаны доозарынга чедир ол кижини кадык эки чурттуң хамаатызы кылдыр үдеп үндүрер ужурлуг школадан. Анаа-ла алгаштың нормативтерни дужаар шуптузун чаңгыс аай усреднённый, бистиң ышкаш өйлеп каан ортумак деңнелге даак деңнээн 80-даа кил кижи ол хире, 30-даа кил кижи ол хире маңнаар ужурлуг школада, чаңгыс класста болзуңарза, ол хире харлыг болзуңарза, ынчалдыр шыраар ужурлуг сен, ындыг чүве чок мында. Ынчангаш алыр болза индивидуальный ындыг подходтуг болуп турган эки чүвези. Оон алыр болза кол, алыр болза ындыг чүү дээр чүвел, кол цели-даа алыр болза, сорулгазы, кол сорулгазы болза чуртка кадыы эки болгаштың ажылгыр, белен, ажылдаарынга белен, чуртка эки ажык-дүжүктүг хамааты кижини бээккеп бээр болуп турар. Эң-не кол чүве кадык спорт аайызында кол чүве физкультураның ындыг социальный функциязы хөй болзун, именно социальный политиказы, ындыг политиказы ынаар угланган болуп турар. Хамааты кадык кижи, ажыктыг кижи херек чуртка деп. Ындыг аарыг-аржык, ажылды чедир кылып шыдавас, ажылды кылгаш багай кылыр, больничныйлап турар, оон хөй ындыг эм-таң негээр, ол кижини хөй оон үндүрүптерге, хөй ындыг льготаларлыг боор, ындыг дээштиң чурттуң экономиказынга улустар ам санап баар болгаш, шупту чүвени көпеек бүрүзүн санап баар болгаш, ындыг кадыы багай болгаш ындыг кижилер, хамаатылар херек чок болуп турар. Ону ынчангаштың школадан эгелээш-ле эң эки көрүп турарга, ону киирип болур, ол кижини канчалдыр кадык кылдыр кылып аары школаның программазынга өйлеп баар физкультура уроктары эки чүве шей деп көрген. Ынчангаштың ону кол угландырар-дыр. Оон эгелеп, школадан эгелеп доозарынга чедир ол 12 чыл иштинде 6 чыл начальный школа, средний 3 чыл, оон соонда старший класстарга 3 чыл өөренир болуп турар, 12 чылга. Улустарның ынчалдыр ол 12 чыл иштинде ынчалдыр өйлеп баар болзувусса, ынчан кижиниң тургустуна берген кадык эки, бистиң күрүнеге ажыктыг, ажылгыр, күштүг кижи чедип кээр-дир, хамааты чедип кээр-дир кылдыр ынчалдыр салган болгаштың, ону национальный ындыг идея кылдыр киирип каан болуп турган. Кадык япон хамааты дээрге-ле чурттуң эң кол, кижиниң кадыы дээрге-ле, кижи дээрге-ле эң кол чуртта, оон кижиниң кадыы дээрге-ле эң-не бир дугаар черде деп салып каан болуп турар. Ынчангаш физкультура башкыларының, ол дээм чугаалажып эгелээни ышкаш кылдыр, физкультура башкыларының шалыңында завод, бир улуг заводтуң директорунуң шалыңы-биле дең болуп турар. Че дээрге бистер ана мен бүзүревейн айтырып турдум, Москвага кады бир гостиницага таваржып кээштиң, Японияда физкультура башкылап тур мен. Оон улаштыр полицияже ажылдай берген мен. Баштай физкультура башкылап тургаш деп турар, ындыг кижиге таваржы бергештиң, японга таваржы бергеш, сонуургап, ынча дээр чораан. Мен шагда-ла номчаан мен айтырар, ындыг дээр, ындыг хөйнү алыр боор чүве зарплатазы дээримге, каттырып-каттырып: «Ийе, эки башкылар черле ол хирени алыр боор, чүге дээрге башкы кижи дээрге бисте дег престижный ажыл-дыр» дээр. Особенно физкультура башкызы дээрге шактары хөй, нагрузказы хөй, кылыр ажылы шуут эңдере дээштиң, ону белен ажыл кылдыр санавас болуп турар. Дег аар, улуг ажыл кылдыр санаар болуп турар. Бистиң сыр дедир болуп турар шейле, күш-культура башкызы дээрге бичии. Ийе, ана ындыг кижи физкультура башкызы дээрге. Ийи дугаар. Ийе, ана дуу ол ооң орнунга, ийе, английский башкызы, ооң орнунга математика башкызы, ол, а физкультура дээрге үзүп болур, барбайн баап болур, ол башкы дээрге кээргенчиг ындыг, ол кижи-биле маргыжып болур, күзээр болза, ада-иелер күзээр чедип кээш, мээң оглум келбезин, барбазын, аарып турган ындыг дээштиң. А бо үеде, бо как раз бо эрткен неделяда Путин президент ындыг чүве бижип каан болгай-ла. Көрдүңер бе, ол физкультураже чүгле справкалыг өөреникчилер кирер ол деп. Ам ынча дептерге, ам справка. Ол шын эвес бе, чогум, Руслан, мен бодаарымга, улустуң кадыы ам чаа база чугаалап ордуңар, кил аайы-биле база дээштиң. Кандыг-даа болуп тур. Ам черле бистерде ындыг эки чүвени алгаштың, өске талазын ындыг ажыглаар черин тывар болчук. Ам ындыг улустар эңдерик баап болурдан, мээң оглум кил аар, мээң оглум ындыг, ынаар барбазын, ындыг освобождениеден кылып бээриңер, хостак болуңар физкультура уроогундан дээш. Ону дедир ажыглаар улустар көвүдеп болур. Азы күш-культура уроктарында бир класста уругларны ийи чарып калза, кадыг уруглар, кадыының талазы-биле ындыг уруглар, ол улустарга, ол улустарның ам күш-культура урокка, кичээлге бичии эвээш, чүү дээр ийик дем. Ийе, өйлей кижи бүрүзүнге индивидуальный подход турар болза эки-даа, ол чогум. Черле эки. Ам бистиң черле алыр болза концепцияны, бистиң оода бистер чүже тывалар-дыр бис, Тыва нация алгаштың бо военкоматтан чеде бергеш, военкоматта призыв үезинде көөр болза, шуут муңгараар ол военкоматтың эмчилери боттары туруп алгаштың. Кили четпес. Кили четпес, чок болза ындыг чүзү аарыг, плоскостопиелиг, караа, шуут аарыг улустар эңдере, оон бистиң нация дыка ындыг бо үениң именно салгалдары дыка берге ындыг байдалда бис аан. Ындыг бир талазындан бо технологиялар, гаджеттер хамык чүве сайзырап турар болгаш, ол чавызы будап турар. Өске талазындан спорт бүдүн делегейде, Россияда база боду сайзырап-даа турар ышкаш, ынчалза-даа ол шупту чүве коммерческий талазынче кире берген. Көрүңер даан, чүже бассейн дээр болза, кайы школаларда бассейн бар, халас эштип болур, бодунуң школа, бассейнниг школалардан. Чүгле төлевирлиг. Мында Кызылда болза ам каш? Чүгле төлээр. Төлээр. Күрүнениң тургузуп каан, Ярыгинде бар, дуу ТВУ-нуң национальный, ол бистиң күрүне университединде бассейнниг. Оон ол ынаар баар дээр болза, шуптузу төлээр, төлээр, төлээр. Шактарлыг бир өг-бүледен ам үш кижини черле аппарып шыдавас сен. Бисте ам тыва өг-бүлелерде үш, беш ажы-төл дээш ындыг чүве, колдуунда ортумаа алыр үш ажы-төл черле турар-дыр. Ам шуптузун ынаар апаргаштың, бижидип кааш, ону төлеп шыдавас. Оон анаа черле секциялар черле алыр болза, кандыг-даа тренер кижи ам бодунуң шалыңын күрүнеге ажылдаары ындыг-дыр. Ынчангаш мен немей шактардан алгаш, бодум база акшадан ажылдаайн дээштиң, база-ла коммерческий талазынче туруп алган болгаш, мен база ынчалдыр платный эрттирип турар секциялар, күрүнеге ажылдаан мен, күрүнеге ажылдаарымга шалыңы анаа ыянчыг-дыр, ажыы-биле чугаалаар болза, ада-иең сени акшаны төлеп тургаш, ынча чылдар иштинде өөредип, студентилеп, бодуң сайзырап, дериң, ханың төнүп тургаш, сайзырап аарыңга, ооң соонда сеңээ анаа автобустаар орукка чоруур, бензин садар, машина садар хамаан чок. Анаа автобустаар, общественный транспортка чоруп алгаш, чоруп алгаш, чорааштың, оон бодуң арендалап азы ипотека төлеп, чемненир ындыг акша шуут чок-дыр, четпес. Анаа чүгле арай деп ыңай бээр ажылыңже баргаш келгеш, оон анаа дыка бөдүүн кылдыр чемненип аарыңга чедер акша чедер болза чедер, четпес болза четпес-дир. Анаа идик-хеп дугайында чугаалаан-даа чок, ынаар безин четпес. Ынаар физкультура башкызы эки кроссовки садып алгаш, эки идиктер садып алгаш, эки ындыг эки спортивный костюм садып алгаш дээш, ындыг чүве болдунмас. Чүге дээрге ооң өртектери анаа эңдере, 20 муң, 30 муң, дуу каш муң, он ажыг муң дээш оруктар эвээжи-ле-дир. Ынчангаштың ынчалдыр четпес боор. Ынчангаштың дыка хөй башкылар база ындыг боттары төлевирлиг секциялар эрттирип, ажылдап турары ынчалдыр-даа болза чонга дузам кадай, ынчалдыр-даа болза ажы-төлдү өөредейн дээштиң ынчалдыр ажылдай келген. Ам ынчангаштың алыр болза, бо хамык чүвени чүү деп шиитпирлээрил дээр болза, шупту чүве эде кылыр болза эки черле. Күрүнеден, кырындан ам тускай программалар азы. Айтып бергени-биле күрүнениң санап каан бо системазы уже ажылдавайн турар-дыр. СССР үезинде 5 чыл дуу пятилетка-биле дөмей ол 5 чыл СССР үезинде кылып каан нормативтер, СССР үезинде салып каан шактар шей алыр болза-даа. Ам үе өскерилген, ам кижилерниң сонуургалдары, кижилерниң алыр болза дүрген үе чоруп туруп алгаштың, үе-шакты кызырып, бичииледип, кандыг ынаар бээр угланыышкыннарын боттарының көрүп, планировать аары күштүг апарган болгаш, ынчангаштың эде көөр болза эки. Силерниң чугаалап турганыңар ышкаш ам чаа ол кадыы багай уруглар ындыг шей, бо уруглар шыырак черле сайзыралы эрте, азы чок болза оон төрүмелинден ындыг салым-чаяанныг уруглар бир аңгы шей дээш, ынчалдыр аңгылап көөр үелер чогум шынап-ла чедип келген. Чүге дээрге кижи бүрүзүнүң дески эвес болуп турар. Черле эгезинден турган турган. Ам ынчангаштың ам усредненный ындыг ортумак деңнеп каан нормативтерже чүткүүр депчең база колдуунда болдунмас болуп турар. Ынчангаштың дыка эки өөренир уруглар чүве физкультуразында дөрттүг боор. Оон ол дээштиң анаа психологический боду страдайтаар, чүге дээрге кили 20 кил артык боор, ам өөренир шупту улустардан артык болуп тур дээш. Чижээ, Штаттарда көргер, ол Штаттарда болза, Американың Каттышкан Штаттарында болза, ындыг клубтар бар аңгы, психологический берге болбазын дээштиң, кили аар кижилер, чүгле кили аар, ында ам санап кааны-биле мээң көөрүмге Чикаго, ол Даллас дээш, ол ында ол штаттарда болза, 23 килден аар боор болза, ол улустарның аңгы клубтары бар боор. Чижээ, школада болза, аңгы бодунуң ындыг секциялары бар боор. Ол улустар боттарын өске улус чанынга бодун ущемлённый, ындыг бодун четпес тудуу, арай ындыг кылдыр чувствовать кылдыр, бодун ынчаан бодавас кылдыр ындыг комплекстер бичии кижиге, ылаңгыя чаа өзүп орар кижиге тыптып келбезин дээштиң. Ынчалдыр аңгылап каан класстар, аңгылап каан клубтар бар болуп турар. Оон улустарга канчалдыр шын чемненир культура, питание, шын чемненириниң культура, ол болза культура шей. Культуразын шын санап берип, оон канчалдыр чоорту организмни шооктавайн, чаш өзүп орар организмни чоорту канчалдыр кадык кылдыр эккээри, килдин бадырары, чок болза көдүрери дээш ынчалдыр харын өйлеп тура санап каан специалист, эки шыырак башкылар бар болуп тур. Америка дээрге мен бодаарымга, номчуурумга, эң-не делегейде эң-не улуг килдиг, хөй куу чоннуң аразында ындыг улуг килдиг улустар хөй болуп турар эле. Ол чүүден хамааржыр, ам чемненилгезинден хамааржыр дийин эле. Дүрген чемненилгеден. Кижиден, ийе, 300 ажыг миллион кижи дээрге ам черле анаа олар болза кижи төрегетпенде дег ындыг улуг чурт болуп турган, 500 миллион, дуу миллиард чурттакчылыг күрүнелер бар шей. Ол улустарда ам кижилер, кандыг-даа кижилер бар боор аан. Бо үеде ам билир-ле болгай бис, Америка дээрге ам ындыг потребительский бум, хөйнү чурттап эртип каапкан ындыг чурт болуп турар, кил аар кижилер хөй, ындыг чемненир ында фастфуд шупту чүве, оон эгелээн ында ындыг ол кудумчуга чемненир ындыг культура ындыг дээштиң шупту бодунда ындыг тускай бода аңгы. Ынчалза-даа система образования талазы-биле, өөредилге системазы. Ана, ийе, ол улустуң санап кааны система көзүнүң аайы-биле деңнээр болза, Америкада бистен ана оранчок улуг күштү үндүрүп турар, акша-төгерикти болгаш күжениишкинни үндүрүп турар. Бистен сайзыраңгай болуп турар, ол улустуң системазы санап кааны эки болуп турар. Ооң-биле тулчуур база-ла ол кадык болзун бистиң хамаатыларывыс дээш ындыг национальный идея болуп турган Америкада. Ам бистиң ону кол кылдыр кылып алгаштың, ам-даа дөмей-ле ол чурттар ышкаш кылдыр бистерде анаа ындыг бодавайн-даа турар амдыызында. Безин ынаар чүткүүр хамаан чок. Амдыызында чаа-ла ындыг эгезин базымнарны кылып, кетоону чаа-ла катап база эгелеп, спартакиадаларын бо бистиң бо хунуктарда бир дугаар бо бистиң даргавыстың идеязы, чүвези-биле берген бодалы-биле деп турар. Ол спартакиаданы бир дугаар катап база бүдүн чурттуг хар-назы аайы-биле, школалар аайы-биле, кожууннар аайы-биле ынчалдыр эрттирген болуп турган. Ийе, ол ындыг базымнарны кылып турар. Ынчалза-даа ол дээрге ам алыр болза дөмей-ле эвээш болуп турган. Ону бир аңгы анаа в корне алыр болза, дазылындан шуут аңгы концепцияны олуруп алгаштың, чижээ, бистиң школ, бистиң Министерство образования-дыр бо, бистиң Тываның, оон башкылар, специалисттер, ындыг шыырак эртемденнер олуруп алгаштың, санааштың, бистиң тыва школачыларның средний показательдери кандыг болуп турар, мындыг показатель эң-не бедик, эң-не кудуку кандыг болуп турар, кижи саны каш болуп турар, канчалдыр эки чыдаар бис, бо бистиң ажы-төлүвүстү бо улустар өзүп кээр, ол улустуң ажы-төлү кадык боор, оон дээш ынчаар чоруй баар. Что посеешь, то и пожнёшь дээн ышкаш ынчалдыр тарып алгаш, кайы хире эки боор дүжүттү шак-ла ынчалдыр алыр ышкаш кылдыр. Ам бо чаш ажы-төлге хамаарыштыр өзер концепциявысты өскерткештиң, ийе, оон ол Минпросвещение-биле катай Россияның аразында чугаалажып тургаштың, атты салгаштың, бис мынчалдыр кылыылы, бистиң национальный мындыг спорттарывыс бар, хүреш, ча адар, верховая езда, дуу аът спорт дээн ышкаш ындыг чүвелерни школаларда суурларже киирээлиңер дээштиң. Чижээ, Англияда болза ол верховая езда дээрге ана школалар боттары конюшнялыг суг боор. Вообще школалар аңгы боттары аъттарлыг, хозяйстволуг, ында конюшнялыг, ында өөреникчилери, директору бар, бодунуң өөреникчилер аразындан хозяйственный часть талазы-биле директору бар, оон ол талазы-биле, чурум талазы-биле бодунуң ындыг харыылаар заведующий бар дээш ынчалдыр, оон ынчалдыр бола ол социальный социализацияже кирип турар кылдыр, өөреникчилерни харыысалгалыг боор кылдыр, ындыг улуг чуртталгаже бээккет турар функциязын база кылып турган. А биске чүге кылып болбас деп база, бис дээрге ам тыва чон дээрге аътка өзүп келген. Ол аът федерациязы алгаштың суурларда аът-хөл кайда бар, ындыг ынчалдыр школаларның программаларынче ынча шактарны кииргеш, ол школалар-биле, Минобразование-биле ат туттуп салгаш, бисте ам чарыштар болуп олурар, болуп олурар. Ол хирезинде аът секциязы деп секция-даа чок-даа, аът мунар дуу, верховая езда дуу, ындыг секциялар чок болуп турар. Ындыг секцияларны кииргеш, оон ча адар деп турар-дыр, ол ча адар бистиң тыва баг адар дээш ындыг, оларны база киирип болур дээш. Черле бис аңгы концепцияны, хүреживис бар, бо хүреш федерациязы дег ажылдап турар. Көргер даан, ол шак ындыг садиктерден эгелээш, школадан эгелээш дээш. Ол оолдарның ажылын мен черле онза демдеглээр чордум, сонуургап, чүге дээрге ол кезек-ле каш борбак кижини ону кылып турар чогум алыр болза, ол аныяктар аразында бичии чаш школачылар садиктен эгелээш кылып турар. Хүреш федерациязының ажылы ышкаш кылдыр. Шак ынчалдыр улустуң дуржулгазы-биле өске федерациялар база ажылдааштың, бистерге ынчалдыр сайзырадыр болза, бистиң бо тыва чонну, тыва школачыларны кадыын эки аңгы-аңгы сонуургап, сонуургалдар, аңгы-аңгы спорттуң хевирлеринче, чүгле школаның программазы гимнастика, туу, ол спортивные игры, волейбол, баскетбол эвес. Канчалдыр-даа сайзырадып болур. Ынчангаштың ону кылырда чүү херек? Бир дугаарында ам документи ёзугаар шын дүгжүп турар кылдыр, шупту чүве ындыг чок деп болбас кылдыр, кырындан Минпросвещение, ийе, чөпшээрелди берип тур бис, ынчалыңар дээш, ындыг шын грамотно кылып каан концепцияны разрабатывать даштың, ажылдап кылгаштың, согласовать алгаш, ооң-биле атты дугуржулганы салгаштың, оон канчалдыр кылырын шуптузун ынчаар улуг эртем ажыл ийин база алыр болза, улуг ындыг угаан мөөңнээшкинден алыр болза, ындыг мозговой штурмдан кылгаш, ынчалдыр кылып тургаштың, башкылар кылыр болзувусса, черле элээн хүндүрлүк бээр кылдыр, тыва чоннуң кадыы экижип бээр кылдыр, келир салгалдар оон-даа сонуургалдыг, күштүг, кадык культура движения, культура питания, культура шупту, ана чонга черле нравственная культура, духовная культура шуптузу турар кылдыр сагыш-сеткили болгаш мага-боду кадык кижилерни ынчаар өстүрүп аар магадылал бар болуп турган. Силер ам чаа ол теманы чугаалажы берген болганывыста, мээң дыңнааным-биле, билирим-биле, шын чемненилге болгаштың арага ишпес, таакпы тыртпас тренер тыва оол деп билир мен. Шын-дыр бе? Ийе. Шын бе? Оон аңгыда шын чемненилгеде кончуг сонуургап, сөөлгү үеде ынаар шуут угланып турар апарган деп билдим. Ийе, ам чогум сөөлгү үеде мен бодаарымга, Руслан, үзе кириптим. Сөөлгү үеде мен бодаарымга, тываларның аразында база улустар колдуунда шын чемненилге болгаштың бодунуң күш-культура дээш ынаар база сагыш салып турар улустуң, чурттакчы чоннуң аразында ындыг хуу улус база көвүдей берген болдур ийин. Харын ийе, ындыг улустар, ындыг кызып турар, ындыг энтузиасттар бар, оон бодунуң кижи бүрүзү кадыы дээштиң сагыш салып турар кижилер бар. Мээң билирим болза, мээң чоок анаа дыка боду шуут ындыг спортка хандыкшыл чок-даа болза, именно бодунуң ол чемненирин шын өйлеп, шын ажыктыг кылдыр, правильное питание дээр бе, шын чемненирин. Шын ынчаар чүткүп турар улустар бар-дыр. Ам ынчалза-даа эң-не муңгаранчыг чүве дээрге, ол дээрге база-ла ындыг каш-борбак кижилер болуп турар, алыр болза, эвээш кижилер. Чүге дээрге ам ол дээрге-ле бистиң социальный байдалывыска чедер кээр ийин. Улустар анаа шын чемненир хамаан чок. Анаа чемненир, бодунуң ажы-төлүн чемгерип аар акша безин тыппайн турар шээй, чон алыр болза. Ынчангаштың, ийе, харын эки солун ындыг чараш чүвелерни эскерип болур, интернеттен киргеш, дуу көөрге, ол хоруглуг бо бистерде ындыг ол хамык социальный четкилерде-даа көөрге, улустар бодунуң тырттырган, туткан, көргүскен, мынчаан чемненип турган, мынчап турган дээр. Ам бөдүүн чон, мен ам бөдүүн чон аразындан, бөдүүн чондан үнген, черле бөдүүн өг-бүледен, оон ам-даа бөдүүн чурттап турар кижи-дир мен. Ынчап кээрге эскерерге, черле дөмей-ле ынчалдыр эки шын чемненирде хөй акша херек чок-даа болза. Ийе. Мен чааскаан-даа болзумза, чижээ, чааскаан чурттап амыдырап турар мен. Ынчалдыр бодумга ынчалдыр бөдүүн кылдыр шын чемненип, ийе, шын натуральный чемнер, бо биологический продуктылар, бо картошка тарып каан, шын бо бистиң тыва черивиске, таңдыга тарып каан картошканы казып алдым, садып алдым. Оон бо химия холуваан солунаны, ийе, бо анаа шын огурец, помидор, бо бистиң дачалардан алган, бо бистиң местный улустарның кат-чимизин садып алдым, чип тур мен деп бодап турда-даа, дөмей-ле анаа ынчалдыр бөдүүн өг-бүлелерде алыр болза, акша-төгерик четишпес болуп турар ийин. Хөй ажы-төлдү чемгерерде, оларның шуптузун шын чемгерип, шуптузун шын ынчалдыр болдунмастан, дөмей-ле алгаштың арыг шын эътти чемгерип шыдавас, ам ынчаар ындыг консервалар, чүүлер, колбаса, чүү, тушёнка, ындыг чүвелерни ажыглаар апаар. И то ол дээрге безин эки, ол хөй кезиинде макарон, картошка, хлеб, ындыг чоп, хлебти суг эңдерени садып аар, бөдүүн өг-бүлелерге суг анаа. Ам хлеб дээрге, билир бис, дрожжи-биле кылыр болгаш, ам бо дрожжилерин суг болза, анаа Франциядан кайыын эккеп турар, киир октаптарга, оон мында ышкаш үр ажыткызын үр тургуспас, ол-ла дораан ийи шак болгаш кылып кириптер, бир шак болгаш, ындыг хоруглугдан, ындыг хоралыг, то есть ындыг хоралыг болгаштың ону чөпшээреп каан ындыг дрожжилер болуп турар, ындыг хлебтер болуп турар. Ынчангаш ону чиирге ам кадыкка дөмей багай боор деп. Ам бистерде шупту чүве канчап-даа кээрге, сөөлүнде башкыларның шалыңы-даа, улустарның бо бистиң системаны шупту өскертирде-даа болза, ажылды кылырда-даа болза, ол ажы-төлдү-даа эки чемгерип, башкарып, эки чараш идик-хеп, идик-хеп дээрге база ол дээрге ам культураже кирип турар, физкультура дээрге ам культура деп сөстен хамаарышкан, бир дугаарында дөзү культура деп сөстен эгелээн болгаштың, ол культураже кирип турар, хептенири шын спортчу канчалдыр спортивный сооружениелерге чедип кээштиң, кандыг хеп кедери, мындыг черге мындыг идик кедер, маңнаар идик мындыг боор, эштиирде мындыг хеп херек, турда баарда, мындыг аът мунарда ындыг хеп херек, мындыг чүгүр херек, мындыг костюм херек, кыжын мындыг, лыжалаарда мындыг дээш шуут өртектер база аар болгаштың, ону тускай хептенип билир, сайгарып билир. Ону алдын билир боор ужурлуг, ол база культурадан аңаа база өөредир, спортивный сооружениелер канчаан алдынар, канчаан хептенир дээш. Ындыг чүвелерден бээр өөредир ужурлуг. Ам ол шупту чүвелерни ап бээрге, шупту чүве дөмей-ле база ап бээрге акшада кээр болуп турар. Ынчап бээрге ол талазы-биле бисте ам кандыг күрүне болуп турар, ындыг бизнес социально ответственный деп турар, ындыг болзун дээштиң. Даргалар чугаалап турар, ам бистерде социально ответственный бизнес дээрге мээң билирим-биле безин, мен ана ынчалдыр бодумнуң бо спортсменнер бээккеп тургаштың, частный бодум аңгы тренер болгаштың, спонсорлар дилеп көөр болза, ана салаа базып санап болур, каш кижиден дуза дилеп болур даан. Мээң болза болурум, билирим болза. Хөй кезиинде чок, шыдавас бис, бис бодумнуң ажылчыннарым шалыңын өстүрүп чадап тур мен, ол стемнетип чадап тур мен дээш, дег улуг мен орук-даа кылып турар, тудуг-даа кылып турар улуг организацияларның даргаларынга ана кижизиг диленип, силерден негемейн-даа тур мен, ана шыдаар шааңар дузалажып көрүңер, мен бо чаш ажы-төлдү-биле маргылдаа эрттирип тур мен, ынаар баргаш кээйн, чок болза ол маргылдааның бичии шаңналдарын, оода бичии улустарга мячиктер садып бээр, мындыг-мындыг дээштиң. Улуг спортчу садыглар, херекселдер садып турар предпринимательдер, ол садыгжыларже-даа барып, садыгларже-даа барып турган мен. Оон улуг бизнесте шынап улуг казымал байлактар-биле, бо чүве дээш ындыг өске чүвелер-биле кылып турар, улуг бизнестерни кылып турар улуг акыйлар-биле-даа чугаалашкан мен. Чок дээш, шыдавас боор. Оон бирээ мырыңай оон кедерези ана мен спортсмен эвес кижи-дир мен, ана меңээ кандыг хамаарылгалыг чүвел силерниң спортуңар дээш, ынча деп харыылаар улустар безин бар чүве ийин. Ол хире деңнели, сайзыралы, ол хире улуг бизнести кылып алган, ол хире ындыг сайзыралды чедип алган, акша-төгерик талазы-биле. А бо ана амыдыралда медерели, бодунуң мерген угааны ол хире кудуктуг деңнелде меңээ чүү хамаанчы, мен спортсмен эвес кижи-дир мен, силерниң спортуңар дээрге вообще хамаарылга чок кижи-дир мен. Бокс дуу, кандыг ММА, тэквондо, чүү вообще дээш каттырар ындыг безин ындыг кижилер бар болуп тур, хамаатылар. А бистиң чаарга ниитилелде ачы-дуза чедириишкини деп бо талазы шоолуг сайзыравайн. Сайзыравайн. Мында каш бар ындыг, ол дийин, ол база-ла колдуунда аныяк деткикчилер, мээң бодумнуң ам колдуунда аныяктар ону деткип билир, сагыш салып билир. Черле сайзыраңгай медерели бедик, культуразы бедик улустар бо аныяк сайгарлыкчылар болуп турар, көөрүңбе, эскерериңбе? Ийе, ийе. Оон ам ол дийин харын кижиниң бисте ам ындыг 90 чылдардан тура акшаны ажылдап алган, халас бир-ле чүвени хуужудуп алган, күрүнениң бир-ле чүвезин апкан, шипкен, оон улаштыр көдүрлүп алган дээн ышкаш ындыг халас чүвени алган улустар черле ындыг эскереримге арай харам боор чорду. Ана спортче, чүгле спортче-даа эвес, ана сагыш-сеткилче медерели, социальный ындыг, бо мен боска дузалашпайн, мээң бодум кажарбас чедер-дир, боска дузалашпайн дээш ындыг чүвезин эскереримге чүгле меңээ-даа эвес, ана өске-даа тренерлерден азы уран чүүлде-даа талантылыг, салым-чаяанныг уругларга дуза дилеп чеде бээрге, чок дээн улустар хөй болуп турган. Бис даргалар-даа берип тур бис, чазак-даа берип тур бис, чазактың командировкалаар акшаларын бис берип тур бис, ында фонду тургузуп каан, бис спорттуң сайзыралы дээш ында фондуже акшаны чорудуп тур бис, оон барып айтырып алгаш, ол даргалар боттары шиидип турар, силерге бербейн турар ындыг-дыр дээштиң, ынаар стрелканы айтып каар болуп турган. Ону ам албан чырбо телевизорга, силерниң оон хамаарышпас ындыг каналга черле чугаалаксаан кижи мен. Ындыг байдалдар чаңгыс эвес удаа болуп турар. Силерден дузалажып көрүңер, ындыг байдалда ындыг-мындыг чаш уругларга, мындыг спортсменнерге дээш чедип бээрге, чазакта фонду бар, ынаар чорудуп турар бис. Азы чок болза ында даргаларда бис дузалажып турар бис. Бис ол улуска дузалашканывыс биске чедип тур дээр. Ол социальный бистиң функциявысты бис ана арын-нүүрүвүске чедер кылдыр кылып турар бис деп бар ол. Ындыг болуп турар. Ам ынчап кээрге ол акша-төгерик талазы-биле харын эң-не кол бирээ ындыг сагышты аарып турар чүве дээрге төлевирлиг бо секциялардан аренда өртээниң аары, чедишпези бистиң ындыг дертинген тускай чижээ меңээ база ам единоборстволарга маттарын чадып каан, мешоктарын азып каан, тренировкалаар ындыг залдарның чогундан, чедишпезинден, оон эрттире эгелээрге арендазын аартадырындан, оон тренерлерниң база-ла өөреникчилеринге, ам ада-иелеринге ындыг байдалда келдим, ынчангаш ынчалдыр өстүрер апардывыс дээш, чыл санында-ла 500 деп, дуу каштап өстүрүп, оларда өске-өске 3000 деп, 2500, 3000, 3500, 4000 дээш өзүп бар-ла дээр болуп турган. Ынчаарга бо-даа кижиниң сагыжынга ынчыг болуп турган. Ана ол хире талантылыг өөреникчилерни чартыктап, чамдыктап, оода силер беш кижи халас келиңер, оон ынчап турда, немежип турда база кижи тыптып кээр, силер 10 кижи халас, оон оода группаның чартыы төлеп турзун че дээш, кээрге оон чамдык ада-иелер ам шын ол ындыг-даа, мээң бис төлеп. А бо улус чүге төлевейн тур, бис чүге төлеп тур бис? Бистиң төлеп каан ажы-төлүвүс дээш акша-билет улустарның ада-иези арыглап турар, канчап-даа турар болза, чүге халас чыл, ол кандаа чыл ындыг дээш, ындыг артыктажыышкыннар тыптып кээр. Ам тренер чок, ону өйлеп тургаш, ындыг золотая середина дээр, ам ортуку ындыг, шуут эң-не оптимальный ындыг талазын көрүп тургаштың, ыыттавайн, чок болза шуут ындыг боду ол дээштиң, чаа, харын мен бо өөреникчилерни мынчаайн силерге бадырып берейн деп тургаш, ындыг байдалдар-даа кээр бис-даа, дег бережи тренерлерде. Ам силер ону аренда өртээн өстүрерге дөмей ону ам өстүрер ужурлуг шей силер. Не өстүрер апаар, ам өстүрбезин кызылдар, бис ам мен суг болза өстүрбезин кызылдар ордун ийи катап суг өстүрүптер, ам ийи катап өстүрүптер эвес силерден. Ындыг таварылгалар бар. Ана ажылдап эгелеп турумда ол хире өртекти адап каар, 15 000 дээн болза, ону ажылдай бээримге 30 000 деп каар. Өөреникчилериң хөй шей дээр, чүге дээр. Кандыг чылдагаан-биле өстүрүп тур силер дээр. Өөреникчилериң көвүдеп кээн-дир дээр. Ана ынча дээрге ам силер көвүдеп кээн-дир силер, ынчангаштың арендадан өстүрүпкен, ийи катап өстүрүңер дээр болза, ана утка чок-даа. Ындыг мен ийи катап дээр хөй ажыл үндүрбейн турар мен. Ол хире-даа төлеп каарга, 1500 акша төлеп каар, 3000 акша төлеп каар, дөмей ажылдап турар-дыр мен. Ийе. Ам оон эки ийи катап хөй ажылдай бербес мен. Ынча мен ам оон-даа артык күш үндүрерим ол деп. Мен энергия үндүрүп турар завод, фабрика, свет мени кысыттуу ажылдап турар машина эвес шей мен, завод эвес. Ана бодумнуң сеткилимден, күзелимден ажылдаар сынам. Ындыг байдалдар кээп турар. Ынчангаштың бисте ам-даа спорт сайзырап турар, кызыл кылыр ажылын Минспорт шыдаар шаа-биле дузалажып кылып турар. Минспорттуң чогум ажылын деп багай деп шыдавас мен, чүге дээрге сөөлгү үелерде кылып турар бо маргылдааларны Россия сумонуң, Россия хостуг хүрешке Россия-даа чемпионаттарын, чемпионатын сумонуң-даа эрттирген, оон тыва хүрешти чеже-даа бистиң национальный черле бис хүрежир мөгелер ажы-төл шей бис, ол хүрешти сайзырадып турары шын, өске спорттарын-даа кызып бичиилеп сайзырадырын деткимчезин кылып турар. Ам профессиональный спорт база чергелештир шыдаар шаа-биле боттарывыс ону кезек тренерлер үндүрүп турар-дыр ындыг профессиональный бокста ол кызыл чудурук-биле чошкуур ол кулачный бойларда ол Салбырын Чингис мээң өөреникчим чемпионнап турар дээн ышкаш, силерниң чугаалааның ышкаш. Ол-даа бойларда ынчалдыр киржип турар, оон бо ММА деп тур бистиң ол смешанный единоборствода ында кезек ол Ренат, Түмер дээштиң ол Кыргыс Аржаанның бээккеп турар өөреникчилеринден ол өөреникчилер оолдар ындыг перспективный, ам шуут уже ындыг делегей, Россия деңнелинде, делегейниң деңнелинче бедип үнеринге белен, ол хире ындыг деңнелде чошкуп турар оолдарывыс бар-дыр. Ол профессиональный спорт база шыдаар шаа-биле сайзырап турар. Ынчалза-даа ол профессиональный спорт ындыг-дыр, ону ам чон демнежип тургаш, ол кайыын кээр дээрге, эгези дөзү дээрге-ле бистиң ана чоннуң кадыы физкультурадан эгелээр болуп турган. Ынчангаш бистер баштай профессиональный спорт, ана спорт-даа ол эвес, кол-ла эгезинде оода өзүп орар салгалывысты физкультура уроктарындан эгелээштиң, садиктерден эгелээштиң канчалдыр эки чүве-дир бис ону мындыг ана Россияның физкультура школаның стандартный ындыг образованиезин өскертиптер кандыг аргавыс бар, ону экижидиптер кандыг шыдалывыс бар дээштиң. Ону акша-төгерикти канчаан кылыр бис? Школьный командаларны, лигалар, школалар аразында студенческий лигаларны ажыдып, некоммерческий ындыг общественный организацияларны, хөй федерацияларны ажыдып, тургузуп, оларны канчаан деткиир аргавыс бар дээш, база бир ындыг күжениишкинни шору ындыг концепция деп чогаш, 10 чылдың, 5 чылдың улгаттыр, эмнеттир дуу 20-30 чыл иштинде ындыг таалап, ындыг мечтать-тай бербейн, ана оода 5 чыл иштинде, 10 чыл иштинде кайы хире базымнарны кылып кааш, канчаан сайзырадыган бис дээш, ындыг чүткүлдү кылыр болза эки-дир. Акша-төгерикти үндүрүп тургаштың, башкыларны бээккеп тургаш, ынаар-бээр талантылыг, ындыг салым-чаяанныг тренер, анаа спортсменнерден база үнүп кээр ындыг белен болбас-тыр. Тренер, педагогический талант дээрге черле башкылаар кижиниң салым-чаяаны деп чүве бир сундулуг улустар болур, черле башкы боор. Ынчангаштың ындыг өөреникчилерин деткип тургаштың, ол-бо университеттерже дуу хоккей на траве, дуу футбол тренерлери, бо эштиир, дуу адар, тудар, дуу маңнаар, лёгкая атлетика, лёгкая атлетика вообще көңгүс чок болуп турган бисте федерация безин. Ынчалдыр мээң ындыг билирим Федерация чок бе? Чок боор. Ынчалдыр эртип турган мен дыңнаваан мен. Ынчалдыр аңгы лёгкая Абаканда болза Россияда безин первенство школада школачылар аразында киржип турар, призёрлап турар, дег шыырак маңнап турар уруглар бар-дыр. Лёгкая атлетика. Олар ам ана боттарының Татарстан суларын чугаалаан-даа чок. Мында шуут коргунчуг школалар бар, дег шыырак. Мында шуут албан-биле аңгы тренерлерин бээккеп алгаштың, чалааштың өөредип тур өске хоорай, регионнардан. Ам бистерде ынчангаштың дег хөй алыр болза, ындыг спорттуң аңгы-аңгы, ам чаш чугаалааным ышкаш, хоккей на траве суг дээр, албан дош херек чок чүве. Ону ана сигенге ойнаар. Ол аңгы солун спорт чүве база. Оон эштери дээрге база ынчаар алыр болза, албан бассейн чүве, ындыг эвес, өске прыжки в воду, ындыг өске чежиле бээккээштиң база-ла тренерлерни өөредип алгаш, оон биске чаңгыс ындыг бээкке барза, школа-интернат сборнаядан тургускаш, оон кызып тургаш база болур даан. Канчап ана албан ону чемпион кижи үндүрерде албан эңдере база ынчалдыр эвес, каш борбак боттарының, кижиниң деткимчезинден үнүп бээр-дир. Кикбокс база биске ынчаар сайзырай чоп алыр болза, ана мээң билирим болза Сат-Оолак, Куулар Сергей дээштиң, ол Өвүр чурттуг мээң бодумнуң тренер башкыларым, улуг оолдар. Ол улустар соңгаар чорткаш, өөренип алгаш келгеш, маңаа хөгжүлдени эгелээни-биле оон Мерген Амчалович, Монгуш Мерген башкы суглар ынчалдыр алгаш-алгаш көдүргеш, ам бо үеде делегейде эң-не шыырак, база любительский Россияда эң-не шыырак школаларның бирээзи Тыва школа кикбоксинг болуп турган. Мен ам чаа бо Чингисханның дугайында силерден база айтырыксап тур мен, Руслан. Чингисханга кайы хире үр, каш чыл ишти ажылдаан силер? Оон аңгыда силерниң ындыг бедик деңнел чедип алган өске кижизиттирикчилериңер бар бе? Ам салбырын Чингис алыр болза, харын ам келгеш, менче шору улуг апаргаш, 16, 17 харлыг тургаш чедип келген. Оон айтырган мен, каяа тренировкалап турдуң, кандыг дээримге, чок, башкы, бодум ынчап самоучка кижи болуп турган. Бодум ынчап чоруп турар, тренировка чоруп турган, СПТУ-да өөренип турган, сукпактадым мен деп, оон ындыг секция-даа барбаан, ындыг бодунуң базазы чүзү-даа аажок болуп турар. Оон ам кол уже чүткүлдүг, дег чүткүлдүг даан, ындыг көстүп турар чоп. Черле бистиң суурдан ындыг көдээден келген оолдар кайы хире ындыг борук тура-сорук, чүткүл чедер. Оон кол уже ажылдаар, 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 ол чүнү-даа кылырга белен, ындыг ажылдаарынга белен, төндүр, ону кыл дээн болза, ону төндүр каш-даа шак кылып турар ындыг чүткүлдүг болуп турар. Ынчангаш черле бодунуң талантызы база черле салым-чаяанныг, ындыг пластика, ээлгир, кашпагай ындыг чүвези черле бар болуп турган бойдузундан. Алыр болза, оон экидир өөредир болза, черле чүгле мээң-даа талантым эвес, ынчаар алыр болза, ана, ийе, харын мен черле бодумнуң опытымны кызып тургаш, ооң сайзыралынче Чингисти чаа мындыг-мындыг деп тургаш кызыткан мен. Ана ынчаар алыр болза, ындыг талантылыг оолдар хөй болду бистерде. Ынчангаш башкыларның кызымаа-биле алыр болза, ындыг оолдарны хөйнү кижизидип болур, чаңгыс эвести. Оолдар аразында черле ол ындыг дайынчы мергежилдиг спорттарга хамаарыштыр, хевирлерге, хүрештерге хамаарыштыр ындыг салым-чаяанныг оолдар хөй. Ынчангаштың бо-даа эскерип кээримге, Россия чемпионнап болур, делегейже үнүп болур дээштиң ындыг спорттарда көргүзүп тур шей оолдарывыс. Ам аңаа деткимче херек болуп турар. Эки тренерлер херек, эки тренировкалар, залдар херек болуп турар. Оон деткикчилер херек болуп турар. Акша-төгерик талазы-биле ыңай-бээр маргылдаалап чоруп тур. А маргылдаалап чоруурга опыт көвүдээр, оон улаштыр сайзырал күштүг болур. Оон ам бо үеде болза, ол спортту черле сонуургай эгелээн мен. Кулачный бойлар дээрге солун чүве-дир, черле эгези шей. Алыр болза бокс дээр, ам бокс дээрге король спорта, лёгкая атлетика королева спорта дээр болза, бокс дээрге король спорта дээр. Ынчангаш ында хүндүткелдиг спорт болуп турар черле эр кижиниң. Ынчангаш ону сонуургааш, ам эгези кулачный бойларны эгелээн, черле Англияга-даа, дуу каяа-даа, өске Африкада-даа чоннарда, кандыг Азия-даа чоннарында ында билир-ле силер, кызыл чудурук-биле ындыг эгезинде кулачный бойлар, ол чошкуур шашкылажыр, Грецияга древний шаандан тура-ла бир дугаарында Олимпиадага бир дугаар эң-не кол спорттарның бирээзи ол турган кулачный бойлар. Ынчангаштың ол спортту сонуургааш, черле бистерде салым-чаяанныг ындыг талантылыг оолдар хөй-дүр дээштиң, бээкке эгелээн мен. Ам ында кезек ам база бирээ оглувус бо хүннерде бистерде тренировкалап тур, Хакасиядан чедип келген бирээ база салым-чаяанныг оол бар болуп тур, Федоров Анна деп тур. Ол оолду бээккеп турар. Ам 30-де маргылдаалап чоруур бис база. Оон ам өске, база өске оол бар, база шериг соонда кайнаар-даа барбайн турган мен, башкы, ана сонуургаар турган, чедип келген, база дег талантылыг болуп турар. Эът-ханы-даа чедер, боду ызы шыырак, 80 ажыг ындыг ол база бээккээримге дораан сайзыр, хүнден хүнче сайзырап турар. База мен ол кулачный бойларга профессиональный спортсмен кылдыр киржиксеп турган дээш алыр болза, база-ла ол Чингис хаанның, Чингис салбырының ол чогуштарын көргештиң, маргылдааларын көргештиң, ол кижи сорук кирип, сонуургай берген болуп турар. Оон-даа бичии оолдар база бар. Ол оолдар база, мен чугаалап тур, амдыызында бичии улустарга чүгле анаа бокстажыңар, өске хүрежиңер, кикбокс, ММА, тайбокс, чүнү-даа сонуургаар, ооң соонда кулачный бойлар ооң соонда кирер дээштиң. А бо хүнде чеже оолду, бо оол ам кончуг чедиишкинниг боор деп мындыг, чеже кижиде мындыг көрүп алган ирги силер? Келир үезин ам ол оолдарның. Харын ам чогум чүү дээр ийик, бис болза ам мы предполагаем, Бог располагает деп бе? Алыр болза. Ийе. Ынчаар тренерниң ажылын берге чүве ол-даа. Бир кижини белеткеп, шуут дег улуг бүзүрелдиг, идегелдиг белеткеп алгаштың, чылдар иштинде белеткеп бээрге, оон анаа-ла бир хүн кижи дээрге ындыг кижи шей, кижи-даа амытанның черле бажында чүү болуп турары билдинмес. Оон бир хүн чок боор, келбейн баар. Ол-ла оглум сонуургавайн барды. Оон ол телефон тутпайн баар. Ындыг таварылгалар бар. Мээң ындыг өөреникчилерим турган, соңгаар чоруп турган, Омскуже, Красноярскыже, шуут чемпионат АБК-да башкылар чалаарга, өөреникчиң эккеп көрем, бистерге мастер-классын эрттирип берем, тренировкалардан бис бүдүн сборнайны чыып ал дээр, бүдүн АБК-ның сборнайы чыглып бээрге, бистер тхэквондога улустарга семинар эрттирип, мындыг-мындыг ынчалдыр дээш, ол өөреникчилерим алгаш чеде бээримге, ол өөреникчилерим чарашты, ол боттарының шыырак өөреникчилери-биле спаррингилештирип, ынчап ындыг өөреникчилерим турган мен. Шыырак чемпион, ындыг перспективный, шуут ийи сөөлүнде бо кижи олимпиада чемпионнаар, коргунчуг Россия чемпионнаар, шуут дег чараш өөреникчилер сен деп турда, ол-ла бир хүн чок боор, оон сонуургавайн баар, оон ол-ла ол кижи бир көөрүңге ырлай берген боор, чок болза танцылап турар боор дээш, ындыг албадап шыдавас-тыр мен. Ынчангаш ындыг ырак ындыг целдер салгаш, ынчалдыр ажылдаары дээрге ам ада-иениң, тренерниң, оон ол өөреникчиниң бодунуң шуптузунуң деңге, деткикчилерниң шуптузунуң ындыг алгаштың мөөңнешкен күжү-биле, оозу-биле чедип аар. Деңге үнер-дир. Ынчаарга бо тренер башкы дээрге дөмей-ле психолог боор. Шей-ле психолог боор. Мен шак ындыг таварылгада сактып тур мен. Бичии оглумну база каратэ аппарып турувуста, барбас мен дээш, барбайн баарга. Баргыспайн баарга, бис башкызы ол Чингис Алиев дыка үр сүрүп келген. Сүрерге бистер тогба, ам бо таварылгада кандыгыл, ада-ие, көрүкчүлерге бичии дуза-даа боор шыдавас. Шак мындыг таварылгада ада-ие кижини канчаар, ол мындыг келир үези бар оолду ам тренер башкы көрүп каапкан-дыр. Ынчаарга албадаар ужурлуг бо оглун сонуургадыр, канчаар болза экил? Харын ам мен чогум черле ынча 40 ажыг чыл иштинде спортта туруп келгештиң, бодумнуң болза ындыг кээргээр мен, анаа черле чугаалаар болза, спортсменнерни. Ол дээрге ам дег улуг күш. Анаа-ла көөрге, ол кижи шуут кызып-шырбайып, дерлип, изигниң изии дивейн, чайның изии дивейн, кыштың соогу дивейн, маңнап, тудуп, хинчектенип турар. Анаа кыдыындан көөрге, ажырбас кыштан. Мен-даа шыдап тур мен дээш. Кыш дег берге ажыл ийин ол дээрге. Чүгле физический эвес, морально, психологический дег берге ажыл. Ынчангаш дег хөй кижилер сыйлып барып турар. Ынчангаш чаш оолдарны, чаш уругларны мен албадаксавас чордум. Сонуургавайн баар болза, ол-ла сонуургавас, ажырбас. Оон өске тыва чонда талантылыг оолдар хөй, уруглар хөй, өске дараазында өске чедип кээр. Ам сээң үндүрүп каан ажылың ажырбас, дөмей-ле халас барбас, ол кижиниң дөмей-ле чуртталгазында херек апаар, ол билии ажыглаттына бээр. А чок болза ону бодун билип алган, бодун кайы хире шыдаар мен, кайы хире шыдавас мен деп чүвени бодун безин билип аар эки болуп турган. Ынчангаштың албадавас болза эки. Өске спортту сонуургазын, өске бодун дилезин, ону кортпас болза эки. Бир черже суккаш, бичии кижини албадап чыдып бербес болза эки. Мен ынча деп бодаар мен. Оон анаа кол уже ада-иелерни аңгы тренингилер эрттирер эки. Ада-иелер ындыг перспективный өөреникчилерниң, спортсменнерниң ада-иелерин чыып алгаштың психологический, өске ындыг тренингилер бар боор. Аңгы бейкек. Силер ынчаар ажылдап турар силер бе? Мен, ийе, оон мында каш ада-иелер ынчаар ажылдадым, дег боор чорду. Дыңнаар, ону мынчалдыр хамаарылгаңар мындыг боор, силерниң боттарыңарның алдынарыңар мындыг боор, бажыңга мындыг, оон спортсмен кижиниң психологиязы мындыг боор, силер ынчалдыр чугаалажыр силер, оглуңар-биле мынчаар алдынар силер, аъш-чемин мынчаар бээккээр, идик-хевин мынчаар бээккээр силер, настройлаарда мынчалдыр мээң-биле сүмележип тургаш, мынчалдыр чүвелер, артык чүвелер, киржилгелер турбас ужурлуг. Шуут ынчалдыр албадап киржип, ынчаар над душой бир кижи туруп алгаш, сагыш-сеткилинден аартадыр, базар болза ответственность, харыысалга чүдүрүп кааш, мээң оглум чемпион боор, мээң оглум тиилетпес дээш ынчанмастан. Ынчангаш угаанныг, анаа ол кижиниң шын мотивацияны шын мотивировать деп билир болур эки. Чогум мотивация дээрге анаа хей-аъдын көдүрер шей, шын кылдыр. Мээң алырым-биле болза, опытымда алыр болза, чогум мотивация дээрге эң эгезинде херек. А сайзырай берген спортсменнерге анаа мотивация дээрге үчү-даа эвес-тир. Ол дээрге анаа чалгаа кижиге херек чүве алыр болза, мотивация дээрге. Эгезинде-даа анаа чүдээ көрбес болгаш. Социал четкиде дисциплина, эң-не кол чүве мен дисциплина дугайында чугаалажыр мен. А мотивация дээрге анаа эгезинде бичии чаш оолдарга дуу бар сен бе, оглум, мындыг-мындыг дээш каш, оон мынчалче, мынчалче эрхей дуу кандыг дээш, ындыг кезек ындыг мотивировать-таар ындыг аргалар бар-даа. Мээң оглум черле ындыг болгаш, сээң дуу ада-өгбелериң ындыг болгаш кандыг дээш, ол кижи чоргаарланыр, сээң акыңны көр даан, ачаңны көр, мени көр даан, ындыг дуу ол дуу мээң акым, сен база эштериңни дээш. Ындыг чүвелер дээрге ам сравнительный дуу кандыг ынаар чүткүүр, ындыг планкалар салып бээр дээш. Ол бар, ындыг чүвелер дээрге ол эгезинде. Анаа ынчаар алырза, эң-не кол чүве дээрге дисциплина, ынчангаш чурумга канчаар өөредир, чурум, трудолюбие. Ол японнарда ол-дур, ол школаларында өөредирде физкультура урогу чүге херек дээрге, трудолюбие, дисциплина, трудолюбиеге өөредир дээш өөредир. Ооң социальный значениези хөй болуп турган. Ол физкультура урогунуң. Ол кижини социализация кылырда, амыдыралга бээккээрде херек физкультура урогу дээр. Кадык болгаш амыдыралга бээккээрде, ынчангаштың кол чүве чалгаа болбас болгаштың ажылга ындыг чурумнуг боору, то есть ажылгыр болгаш чурумнуг боорунга аңаа шуут-ла бээккээр. Спортсмен кижиниң чедиишкин чедип аары ол-ла ийин, кол чүве. Чурум болгаш ажылдаар ол. Арткан талаан чүү, дуу ол салым-чаяаны, кымның чүүлдери дээрге ол ам ындыг улустарны тып аар сен, тып аарыңга-даа ам чурум чок болгаш ажылгыр эвес боор болза-ла, ажылга ажыл трудолюбие чок, ажылга ынак эвес боор болза-ла, болдунмас. Социал четкиде арныңарны көөрүмге, кол чүве спортчу кижиге, харын спортчу эвес-даа кижиге, кижи бүрүзүнге херлиишкин деп тур силер. Растяжка андыг. Канча, кандыг? Растяжка. Бир кол чүүл деп тур силер. А, бир кол. Шын бе? Оон аңгыда көөрүмге, доора шпагат деп турар. Мен сактып тур мен, школага ынчан болза акробатика үезинде акробатика дээштиң ындыг концерттерге көргүзер чоп. Чеди-сес уругнуң чаңгызы биске болза доора шпагатта олуруптар. Доора шпагат берге де. Харын ам Анаа ам чаа узун тургаар олурар. Ам кижи бүрүзүнүң организминиң сайзыралына боор. Ол шпагат олурар-даа кол эвес, анаа ээлгир боор болза. Ээлгир. Ээлгир боор болза, травмалар эвээш болур. Оон черле хамык упражнениени кылырда ээлгир кижи суставтарында, ында-мында шупту плоскостарында ээлгир болгаштың, шыңган сиирлери, шыңганнары черле пластичный, ындыг пластика турар болза, шимчээшкиннер чараш боор, дүрген боор, черле ол же эстетичный база оордан бир талазындан чаражында база болуп турар. Ам черле культура шойлда эргенчеш, культура движение шимчениринде чараш, ол кижиге эптиг-даа, көөрге ындыг кылыры белен-даа оордан. Ынчангаштың ээлгир болуру дээрге база, ийе, кол чүүлдерниң бирээзи эки болуп турар. Черле шупту спортсменнерден ынчангаштың спорттуң разминкаларын, разминка суг болза ам профессиональный билир бис ам спортсменнер. Чеже балеттиң суг болза, ол база дек берге ындыг спорттан чамдык улустар алыр болза, дуу балет, танцы чүү деп бодаар чок, анаа спорттуң бир хевир шей алыр болза. Ынчангаштың Японияда ол бижип турарында, школаларда физкультура уроктарында, чамдыктарында балет кылдыр база немелде болуп турар болуп турар. Танцы дээрге база спорт-биле санап. Бистер ам спортивный танцылар база орчуп, ам классика дээрге база спорт-биле санап турар. Же ол классический балет артистери болза, анаа балеттиң артистери болза, анаа разминказы эзин ишак бордан хернип бери. Чүгле анаа тренировка эвес, анаа разминказы, оон уже бодунуң ажылы эгелээр. Ынчап кээрге разминка дээрге бистерде болза, мен ам тренировкада эскерип турарымга, эге чадазында суг болза, бир-ийи дугаар чылында шуут разминканы анаа бир шактан эвээш эвес эрттирип турар. Шуут чаа шыңганнарны дертип, мага-ботту шупту ажылдар, циркуляция чоруп эгелээр, хан-дамыр, чүрек, чүректиң ажылы, ижин, бо селезёнка, баар, шупту бүүректер, бүдүн система ынчалдыр ажылдап эгелей бээрге, долузу-биле оон кээп уже ажылдап эгелээр эки. Шупту дыхание ажыттынып кээш, хөрек, чүрек, шупту карак-курак чырып кээш, ындыг бодунуң изиргени болгаш, дерилди болгаш чүгле анаа алыр болза, оон духовно база, иштинде база, внутренний база ажыл, иштики ажыл база белен апаарга, ол белен мен, мен күштүг, мен шыдаар мен дээш, ынчалдыр оттуруп алгаштың, оон ажылдаар эки болуп турган. Ынчангаш разминка, растяжка дег херек. Ам ол дээрге яап-ла эге адырам бичии школачы үезинде ону эгелээр болза эки, азы назы-хар чеже, мен ам болза шпагат олуруп шыдавас-тыр мен, 50 ажыг харлыг кижи, болур бе бо үеде? Ийе, херлири. Өөренип болур бе? Растяжка, пилатес дээш-ле херлири дээр болза, именно ол алыр ээлгири дээр болза, ам бичиизинден тура эгелээр, ийе, черле эки болур. Ону үспес, постоянно ону черле поддерживать, ону кылып турар эки даан, үргүлчүлелдиг ындыг ажыл херек, үргүлчүлелдиг тур када эвес, оон ынчап соксап каар болза, оон база-ла чоруй баар, ындыг шилээр болуп турар, ындыг маалыг турбас, чаңгыс кылып каар. Ынчангаштың ону кайы-даа харда эгелээр, черле спорт чүгле черле херлири эвес, дуу чүүзү растяжкаланыр эвес, анаа черле спорт кайы-даа үеде эки чоп херек. Ынчангаштың алыр болза, ол ийин нацияны кадык кылып аарда кырганнарывыстан эгелээш, улуг назылыг өгбелеривистен эгелээш, шупту бодувустуң, бистиң чүдүлгевис ышкаш кылдыр кылып алгаш, национальная идея, спорт бистиң чүдүлгевис дээн ышкаш кылдыр кылып алгаштың, шупту даң бажында үнүп кээрге, маңнап турар, зарядкалап турар, кежээ чедип кээрге, ында шупту ойнап турар, школада перемена үезинде кээрге, шуптузун ында анаа-ла ушпашап маңнап, ынчап дыштанып орар, дуу кола-биле орар, чемненип орар эвес, шупту спортчу сула шимчээшкиннерни кылып турар дээш, бистиң анаа ол бразиллер ынча дээр, спорт бистиң чүдүлгевис дээр. Бразиллер ынчангаштың ол улустарда эң-не кончуг футболисттер, эң-не ындыг ММА чогушкуур улустар, ында дуу волейболдаар, шуптузу сайзыраңгай дээш. Бистер база ындыг чүдүлгевис ышкаш кылдыр кылып алгаштың, спорт дээр чүдүлгегер чүл дээрге, спорт күш-культура, хам чүдүлге, сарыг шажын чүү эвес, анаа бистиң чүдүлгевис дээрге бис бир дугаарында спортсменнер-дир бис дээштиң. Ынчалдыр кылып аар болза, кадык, в здоровом теле здоровый дух дээр. Ынчангаш ынчалдыр кылып аар болза, ынчан шын чурумнуг, угаанныг ындыг нация болурунга, ындыг ажыктыг бот-боттарывыска ындыг кижи бүрүзүн үнелеп, хүндүлеп билир, кижи бүрүзү бодунуң күжүн билир, кижи бодун өске улустарның хүндүлеп билир боордан черле ынчалдыр өөредир болза, чүгле анаа-ла ындыг ындыг уткалыг спорт эвес, өрү шыдаптар, выше, быстрее, сильнее всех дээш ындыг девиз эвес. Алыр болза именно азиатский бистиң культурага, бистиң бо бистиң тываларның, бодувустуң кижизидилгевиске, ада-өгбелерниң ёзу-чаңчылдарынга даянмышаан ындыг философияны тургузуп алгаштың, улугну улуг, бичиини бичиилеп хүндүлеп билир дээш, ындыг философиялыг спортту сайзырадыр болзувусса, ол-ла бо хүреш, аът чарыжы, ол шупту спорттарга хамаарыштыр ону үндезилээштиң улаштыр сайзырадып алгаш, ынчалдыр кылыр болзувусса, эки ындыг нация кылдыр кадык сайзыраңгай чоннарның бирээзи кылдыр үнүп кээр. Ындыг берге эвес болуп тур. Ындыг-дыр. Четтирдивис, бистиң студияга келгештиң, мээң база дөмей-ле иштимде сагыш аарып чоруур айтырыгларны силер катап-даа көдүрүп келдиңер. Чоорту черле ындыг боор боор деп силерниң күзелдериңер бүдүп-ле турар боор. База хөй-хөй спортчу оолдарны бедик деңнелче, профессионал спортче киирер кылдыр белеткээриңерни күзээр-дир мен. Байырлыг. Улуу-биле силерниң чалааныңар дээш база бо спорттуң ындыг, спорттуң, чоннуң кадыы, спорттуң сайзыралы дээш сагыш салып турар, черле чаңгыс эвес удаа-дараа чалап турар канал боор, силерге улуу-биле четтирип тур бис база, четтиргенин илередип тур. Байырлыг.